Howdy un schee, dass du widder zu Life in the Woods Minecraft. Ja, endlich mal widder e neie Folge. Bin null dazu gekommen, dass ich am Sonntag irgendwie Minecraft aufnemm. War so fertig, ey, vor allem. Ah ja, aber is ja wurscht. So, mir machen jetzt einfach mal da weiter. Ich weiß schon gar nimmer, wie mir das jetzt da machen. Soll ich mal einfach so lassen? Machen mir e bissel andere Musik, oder? Na, das passt besser. Genau. So, ich glaub, mir machen einfach mal den Berg weg. Weil da können mir dann sowieso irgendwie, müssen mir da was anderes hermachen. Vielleicht Brücke oder irgendwas. Schau, oh, unser Schaufel schaut schon ganz toll aus. Für Eisen haben wir 61. Machen mir uns noch eine Schaufel. Und dann gehen wir mal da durch. Dass mir sehen, wie das da. Wir müssten ja nicht alles da wegmachen. Dann können wir dann so sagen, so, ja, die Seite machen wir weg, die andere, die wir anpassen, mehr oder weniger. Sehen wir ja dann, was wir machen, aber jetzt erst mal e bissel weg, dass wir das alles da wegkriegen. Ja, endlich mal wieder e bissel Minecraft-Entspannung. Das ist schon mal ganz cool wieder, da drin zu sein. Aber das ist halt, wenn ich das jetzt jeden Tag spielen tät, dann tät ich so schnell wieder die Lust verlieren, oder? Das ist sowas, ich verstehe das ganz ehrlich, bei viel so Let's Play, die wo Minecraft spielen. Ich verstehe jetzt auch den Grund, warum man dann einfach mal so aufhört. Weil es dann halt irgendwann, wahrscheinlich liegt's ja nicht, dass er keinen Bock drauf hätte oder so. Aber dass halt einfach immer der Ding so im Hinterkopf hast. Ja. So. Ja. Dass du so im Hinterkopf hast: Oh, das muss ich, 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 das ist so das Ding. Das sind ja, glaub ich, viel so Sachen, wo viele Leute nicht verstehen. Aber mei, was möchtest du machen? Ah ja, und noch Sonntag natürlich Deutschland-Spiel. Da muss man erst mal schaffen, dass man spielen kann. Mein Gott, was die da zusammengespielt haben. Aber wurscht. Ich bin jetzt ja zum Glück nicht so der Fußballfanatiker. Der dann sagt: „Oh, dies und dies hätte er besser machen müssen.“ Oh. Könnte, hätte es können, aber hat er halt nicht. Hätte irgendwie was eher einwechseln können, keine Ahnung. Ich bin jetzt da nicht so der Profi in so Sachen. Dass ich sagen kann, so: „Oh ja, das war vielleicht gut gewesen, das war vielleicht gut gewesen.“ Das ist mir so scheißegal. Mein Gott, ich glaub sowieso nicht, dass wir heuer Weltmeister werden. Weil es halt einfach nicht so sein wird. Aber wenn du mir sagst, heut, wo ich das aufnehme, du, Kolumbien hat jetzt auch nicht so gut gespielt, wie wir alle gemeint haben bei mir in der Arbeit. Mei, auch mal ganz lustig. Dann haben wir jetzt 2:1 verloren. Das wird heuer ganz ein komische Ding wird das. So. Mir dann natürlich auch nicht noch so ganz eine große Fläche da haben, mit der wir das schon alles anpassen dann da. Aber wie man da jetzt sieht, da drüben ist so ein Berg, kann es sein, dass wir dann so ein bissel das umändern da. Vom Ding her. Erden haben wir ja dann genug, denke ich mal, wenn wir das gemacht haben. Aber eigentlich sollte ich mal die Baum da weghauen davor. Soll ich vielleicht auch noch schnell machen. Ich mal kurz, okay. Hallo, jetzt. So, erstmal da rauf. Hinauf in das Baumgipfel, weiß ich nicht, in den Baumgipfel. Im Baumgipfel rein, Alter. Sauber wegholzen. Mit dem Fichtenmoped. Oh, wieso? Mei, jetzt weiß ich, das wird unser. Ich weiß jetzt schon. Oh, geil. Ich brauch unbedingt eine Axt, die wo irgendwann mal Fichtenmoped heißt. Mit Effizienz 4 oder so, was halt maximal halt geht. Aus Diamant, das ist dann das Fichtenmoped. Weil richtig kenne mer uns ja net mache. Es gibt ja kee Motorsaag da drin. Aber geil. Dass mir das net schon eher eingefallen is. So, da dät mer durch. Ah, ja. Is der Baum irgendwie her, also ich mein? Hä? Was is denn da los? Mechst du, da wächst der Baum im Baum. Was is denn mit eich falsch, bitte? Hey Gott, hey. Was haben se denn da wieder vorgehabt? Baum im Baum. Meine Güte. Jetzt seh ich dann selber nix mehr. Oh, da braucht mer unbedingt einfach Dingens. E Bett. Aber natürlich haben mer kee Baumwolle, oder? Irgendwo hab ich gesehen, das weiß ich noch. Ich weiß es noch ganz genau. Hallo. Hallo. Taugst du jetzt auch gleich hin? So, jetzt halt. Ach, die ganzen Saplings müssen mer auch noch einsammeln. Oh. Das vergiss ich jedes Mal wieder. Ich glaub, ich muss das echt ausschalten, die fucken mich so an. Mir wär am liebsten, dass die einfach despawnen. Is zwar in echt auch net so, aber in echt wächst ja net jeder Baum. Is halt einfach mal so. Net jeder Baum wächst, der wo runnerfallt. Wenn du sagst, die Eichel dort wachsen, du, da hätt mer ganz schön viel Bambäume daham. Ja, glaub ich, 900 Bäume oder so. Is halt einfach mal so. Oder dät mer sagen, die Haselnuss dät wachsen. Ernsthaft, du hast jetzt so ein fettes Geräusch gekriegt. Nee. Oh, jetzt müssen mer das Ganze. Oh. Was ist denn du da? Ganze Scheiß müssen mer jetzt noch einsammeln. Nee. Das is wieder so was, was mich nervt. Dass du irgendwas sammeln musst, was du gar keinen Bock hast drauf. Und jetzt schauen wegen dem Chaos. Haben mer da net Kisten gemacht? Ich glaub schon, gell? Kiste is da vorne, glaub ich, ja. Gut. Ah, da. Nehmen mer das Ganze wieder auf. Erde, Erde, Erde. Erde, Erde. Holz, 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 Holz. Scheiß Setzling. Anderer scheiß Setzling. Äpfel. Eisenerz. Keine Ahnung woher. Eisen. Andesit, das kann mer mal wegschmeißen. So. Das tut mir so. In echt is es ja echt schön, wenn so grünen dun, aber das tut mir übelst nerven. Oder net? Stell dir mal vor, der hat den ganzen Tag so. Also in echt, den ganzen Tag so laut. Schwarzeichenholz. Da fehlt noch was, deswegen. Deswegen hat sich einfach mal der Burschen da denkt so, ey, du jetzt mal net ab da, despawnen. Aber is ja eh Sacke, gell? Nein, is mer net, darum mach ich das jetzt alles per Hand. Ach du Kacke. Ich hasse Autosapling. Es is so schön, wenn du irgendwie sagst, du möchtest Wald pflanzen oder so. Das is echt praktisch. Da hab ich echt nichts dagegen. Aber ich hätt gern e Option, dass ich's an- und ausschalten kann. Oder kann mer das vielleicht irgendwo an- und ausschalten? Woaß des irgendjemmer? Ich glaab, do muss ma einschauen in die, hallo? Hallo, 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 hallo. Is do umme, do umme. Ja, genau. Des hab ich ja gesagt, des is do irgendwo hispringe. War do net irgendwo Baumwollgarten? Schau ma grad. Ja, mir baue ma do unser Wiesn hin. Weil do genauso a grüni Wiesn is. Oder? Hä? Bin jetzt doof. Ach, do hammer. Mir müssen mehr so grüni Wiesn haben. Zwar net so weit, aber mir haben eine. Mir kenne des mit de annere ja aa noch verbinde. Des is ja net so, als kannt ma des net. So, jetzt stelle ma des do irgendwo hin. Oh, unser erstes Weizen. Oh, do kenne ma gleich fette Brot ausmache. Des is so hart. Do ma des do uff. So, do braucht ma wieder eine Axt und eine Schaufel. Braucht ma Holz. Holz. Mache ma mal so viel Sticks, wie's kannst. Ah ja, des Eisen darf ma vielleicht aa brauche. Jetzt müsst des aber schon länger halten, gell? Aber es halt einfach net länger. Des is des Hauptproblem. So, zwei Schaufeln. Zwei Äxte. Gut. Des kommt auf drei. Warum des jetzt schon wieder do drin is, weiß ich aa net. Die kommt do her. Gut. So, und weiter geht der Spaß. So schön einfach. Kann ma die Musik den ganzen Tag hören. Einfach so beruhigend is. Wenn euch irgendwas auf den Sack geht, Leute, hört euch so Musik an. Aa wenn ihr's net glauben möcht's. Hört euch sowas an. Es bringt so viel. Es ändert so viel am Menschen. Wenn ma einfach nur auf Musik anhört, ich sag net, dass ihr's immer anhören müsst. Kennt sowas anhören, wenn's irgendwie privat seid, ihr nur ihr allein. Aber ganz ehrlich, macht sowas, des hilft so viel. Egal bei was. Mir is in letzter Zeit so oft so scheiße gegangen. Aber mei, es gibt so viele Sachen, mit denen ma abschließen muss. Ganz ehrlich, und irgendwann, sagen ma mal so, irgendwann denkt ma wieder dran, dass ma net alles hat. Und ma merkt erst mal, was wirklich wichtig is in einem Leben. Net, was ma meint, was wichtig is, sondern einfach, ma merkt's einfach wirklich. Es gibt einfach die Sachen, wo ma so schnell vergisst, was wichtig is für einen. Aber einfach so selbstverständlich für einen is dann. So, dann da unten is Erden. Oh, schau, des schaut schon viel besser aus inzwischen. Natürlich, es muss jetzt noch viel terrageformt werden da. Aber mei, des sind halt so Sachen, die muss ma halt machen. Wenn ma's so möcht, wie ma's selber möcht. Aber is halt leider so. Wenn ma Pech gehabt, des is halt so, macht ma so. Das is schon schee. Terraforming is das Scheenste uff der Welt. Ich lieb's einfach. Dann mach ich lieber einfach nur Lecher zu. Das is schon echt traurig, sowas. Wennst das den ganzen Tag machen musst. Einfach, du musst echt den ganzen Tag sowas machen. Den ganzen Tag, da een weg, da een hie, da een weg, da een hie. Das is doch bleed, oder? Ich weiß Gott sei Dank nicht, dass es so e Arbeit gibt, wo du das den ganzen Tag machst. So. Wenn mer da viere, dann sehn mer mal, wie weit da viere. Alter, das wird echt lang. Ich glaab, ich lass mer da vorn so en kleiner Hügel stehn. Dass mer nicht das alles wieder terraformen müssen. Ich möcht ja da irgendwo vielleicht so zwei, drei Blöcke Wiesen haben, mehr oder weniger. Oder vier. Eher vier, mach mer vier. Mach mer da so links so vier Blöcke Wiesen um mich. Dann macht mer so en Zaun hie oder so. Also jetzt nicht so Zaun, Zaun von Minecraft, sondern selber gemachter. Mit Carpenter vielleicht oder so. Sag mal, bis da hergehn. Wow. Und schon schaut das ganz anders aus, gell? Wenn so halb e Ding weg is. Jetzt sagt's mir, ob jetzt so e Brück rum vielleicht. Da so mit Stein unter Ding. Oh ja. Da bauen mer so e Brück um. Da wo mer eventuell, entweder macht mer's einspurig. Das is jetzt schon wieder so e Frage, gell? Aber da bauen mer uff alle Fälle so e Brück um, die wo dann da so uff die Schiene hiegeht. Und ich möcht unbedingt erstens also en Weg bis zu unserem anderen Ding möcht ich auch haben. Dass du da sagen kannst, ja, ich möcht jetzt einfach lieber irgendwie mit dem Pferdl reiten oder so. Dass du halt en Weg hast, der wo wirklich bis durchgehend mit dem Pferdl bereitbar is. Weil es gibt ja leider so scheiß Sachen, da wo du nicht mit dem Pferdl reiten kannst. So, wie viel haben mer denn? Ui. Ja, bei dem einen haben mer schon echt Lack gehabt, gell, dass mer da so viel rausgekriegt haben. Jetzt können mer schon drei Brote machen aus dem, was mer nur da jetzt halt gemacht haben. Das is auch mal ganz cool. So, da lat's. Schauen mer mal. Aber das wird auch noch. Das muss mer auch noch überlegen mit der Scheune da. Wie mer das machen. Aber ich möcht als erstes lieber das Haus fertig machen, dass mer mal e Bett machen können. Oh, braucht mer unbedingt e Kisten für den Scheiß. Wenn ich das schon seh die ganze Zeit. Etwas. So. Macht mer große Kisten für das. Hä? Bin ich irgendwie doof oder so? Warum is die Kisten durchsichtig? Okay. Keine Ahnung warum. Is mir jetzt e bissel egal. Ich frag mich halt. Hä? Warum is die durchsichtig? Alter, ey. Ja, schon wieder fast über die Kisten. Sobald ich hiegeh. Wenn das jetzt wieder mit dem zu tun, Tatsache. Hey, da muss mer sich echt was einfallen lassen inzwischen. Es hat so viel besser so laufen. Ach, da ändert sich die Farb von der Wiesen, deswegen. Vielleicht können mer ja dadurch die Farb auch ändern von der Wiesen. Ja, das is schon sehr dunkelgrün. Sehr, sehr dunkelgrün. Deswegen macht mer da jetzt mal die Steine raus. Nehmen mer da wieder Erden rein dann. Oh, jetzt muss ich wieder Erden rein. Ich bin auch so gescheit. Ja, Dä ma schnell des do außer. Dann zeig ich eich noch kurz, wie ich des mit dem Hügel moan. Un wie ma des do machen. Weil ich find des dann widder, ich mag des aa net, wenn's jetzt alles widder so ganz flach is. Schau, macht ma sowieso net, lasst ma so net. Do kummt uff alle Fäll noch irgendwas her, was echt doof schun ausschaut. Un aa net so sinnerfüllt. Ich ja irgendwo noch so irgendwie Burgerfabrik bauen oder so, keine Ahnung. Do wo an jeder Stell irgendwas anderes bloß produziert wird. Also, ich würd mol sagen, do hammer do unser, ja, do hammer, jetzt mol kurz des anzeichnen, so. Mir sagen, do machen ma unser Brück her. Do machen ma die Brücke hie mindestens. Un dann, mir sagen, un ab do so machen ma so e bissel en Hügel hie. Do so um. Machen ma mol. Genau, lassen ma mol so. Dann sieht ma des nämlich aa. Do macht ma so en kleenen Hügel hie. Klar, do wird jetzt aa noch e bissel Weg terraformt, aber des is dann widder was anderes. Mir müssen unbedingt die Küh jetzt mol eizäunen irgendwo. Aber des kriegen ma dann schun alles hie. Gut, also, ich mach jetzt bloß die eine Folge, also, wenn ma uns dann beim nächsten Mal widder sehen, also wahrscheinlich übermorgen oder so, wenn ich widder aufnemm. Also, habe die Ehre, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo do, mir sehen uns dann beim nächsten Mal, also, habe die Ehre.